An Santos nga Ebanghelyo para nga adlaw. Mayo 21, tuig 2026. Miyerkules, han ikapito nga semana, han Pasko, han pagkabanhaw ni Kristo. Kinuha kan San Juan, kapitulo 17, versikulo 11, nga dahiton 19. Hinangad Jesus sa langit nga nagampo. Baraan nga amay. Panalip di gadhira pinaagin gahom manimungaran. An ngaran nga nihatag mo haakon, basi magkaurusay ra, sugad nga uusala kita. Ginpanalipdan ko hira pinaagin gahom manimungaran, nga inihatag mo haakon, samtang kaupod pa ako nira. Ginbantayan ko hira, nga waray usahaira, nga nawara, labot han tawo, nga kinahanglan mawara, basi matuman an kasuratan. Kundi yan na, makada na ako haimo. Mga ginhimang raw ko ini nga mga butang, di niya kalibutan, basi matugub gud hirahan akon kalipayan. Iginhatag ko haira ni mo mensahe, nga nagdumot haira an kalibutan, kay diri man hira kanan kalibutan. Sugad gud nga diri man ako kanan kalibutan. Diri ako nahangyo nga kuhaon mo hira kalibutan, kundi nga panalipdan mo hirahan yawa. Diri hira kanan kalibutan. Sugad gud nga diri man ako kanan kalibutan. Ihalad hira nga dahaimo pinaagin kamatuuran. Ani mo pulong amoan kamatuuran. Ginpadara ko hira nga niya kalibutan, sugadan pagsugua mo haakon nga niya kalibutan. Ngan tungod haira, inihalad ko haimo an akon kalugaringon, basi hira liwat maging tinuod man nga ginhalad haimo. An Ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka Kristo. Haliputay nga pamalandong makabugtuan para yan nga adlaw. Tidan Ebanghelyo aton ni batian an pagampo ni Jesus bag-o Yesu makahalangit. Kan giupay niya pagampo ni Jesus sa saring Jesus, baraan nga amay panalip dihira pinaagin gahuman nimo ngaran. An ngaran nga inihatag mo haakon. Basi magkaurusay ra, sugad gud nga uusala kita. Ginpapanilipdan ko hirapan na agen gahuman ni mo ngaran. Ngan inihatag mo haakon, samtang kaupod pa ako nira. Naghangyo ako, nga panalipdan mo hira, hanyawa. Duha nga butang makabugtuan para iton aton pamalandong. Siyahan, iton usang nga tuyo hiton Dios in mapanalipdan kita kontra hiton yawa. Kay ano? Kay wara iba nga tuyo iton demonyo or iton yawa kundi iton pagkaburublag. Kaniton pagkaburublag, amo iton natura iton sala. Kay diniton sala, imula kalugaringon iton imo ginhuna-huna. And mind you, di na iton sala, waray pagigugma kundi kamaki kalugaringon la kakinaiya. Kay iton ungod nga paghigugma, nakakapag-usaha aton nga tanan, diri man na physical aspect, kundi ha emotional nga spiritual nga butang. Kanini nga paghigugma na nakakapag-usaha aton nga tanan og iton Dios, amo iton nakakapabaraan. Kay iton tawo nga nahigugma nagiging baraan. Nganiton pagiging baraan, amo iton tawo nga nagtatalinguha hinpagbuhatin maupay, haluyo hiton iya kaluyahan hakinabuhi. Nganiton pinakamadali nga paagi para maging baraan kita, inwaray iba kundi iton paging tangkod kun hin-o kita. Kung tatay ka, paging tatay ikaw. Kung nanay ka, paging nanay ikaw. Kung anak ka, paging anak ikaw. Kung bugto ka, paging bugto ikaw. Ikaduha, iton kaimportansya hiton ngaran. Tinan Ebanghelyo aton ay batian makatulo, iton word nga ngaran. And once nga iton word in ma-mention, at least makatulo di dayton Biblia, there must be something important hini nga word, ngaran. Iton ngaran, amo iton aton immediate identity. Kung diri kita maaram iton ngaran, iton aton igkasitabo, waray paghilarom iton relasyon. Sala di iton bunyag, importante iton ngaran. Kay ini nga ngaran, ginhahalad nga to sa Dios, kundiin nagiging mga anak kita han Dios. Kan ini nga ngaran nagiging kausa, di iton ngaran iton Dios. Salit ini nga ngaran, di nila ordinaryo nga ngaran,
darakay nakadugtong na ini hiton ngaran hiton Dios. And remember, iton other name of God is love, pagigugma, salit bisan hino nga binunyagan, hangaran na namay, ug anak, ug ang Espiritu Santo, nagiging higugmaon hiton Dios. Salit dara hiton bunyag, higugmaon kita hiton Dios, salit hangaran hangahuman Ginoo, pinapanalipdan kita niya. Again, doang abutang makabugtuan siyahan, ginpapanalipdan kitahan Dios kontra iton yawa, nga wara iba nga tuyo kundi iton pagkaburublam. Samtang ang Dios pinaagi iton pagigugma, nakakapag-usaha aton nga nalatawag haaton ngadto hiton pagkabaraan. Kaya ang tao nga ungod nga nahigugma, diri hiraray o hiton Dios kundi magiging kausaniya. Nga ni kaduha, an aton ngaran diri la ordinaryo nga ngaran. Habunyag an aton ngaran ginhalad nga to sa Dios, salit an kada binunyagan nga tawo may da dignidad, may da identity ngan labawan nga tanan ginhihigugma ngan ginpapanalipdan hiya hiton Dios. Always remember mga kabugtuan, ang tao nga kinarawat naabat ngan maaram nga higugmaon niya hiton Dios, diri na basta-basta mahibubulag hiton Dios. Amen.